Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Ен ҫар комиссарӗпе Александр Макрушинпа тӗл пулнӑ. Сывлӑшпа десант, ҫарпа транспорт авиацийӗсен пӗрлештернӗ командисем тренировкӑсем ирттереҫҫӗ. Унта пирӗн республика та хутшӑнать. Террористла е ҫут ҫанталӑк инкекӗ сиксе тухсан мӗн тумаллине тишкереҫҫӗ. Вӗрентӳ практика шайӗнче пулмӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата Чӑваш Ен ҫар комиссарӗ Александр Макрушин Ҫӗнтерӳ кунне хатӗрленесси пирки те калаҫнӑ. Ҫамрӑксене тивӗҫлӗ патриотла воспитани парасси пирӗн тӗп тивӗҫсенчен пӗри. Тӑван ҫӗршыва пӗчӗкренех юратма, хисеплеме вӗрентмелле, тенӗ республика Пуҫлӑхӗ. Республика чысне ҫамрӑклах хӳтӗлекенсенчен пӗринпе ҫамрӑксен хӗллехи Олимп вӑййисен ҫӗнтерӳҫипе Лана Прусаковӑпа Михаил Игнатьев паянах тӗл пулчӗ. Ӑмӑрту Норвегире уйӑх каялла иртнӗ. Лана Раҫҫей командин чи ҫамрӑк спортсменӗ. Слоупстайл ӑмӑртӑвӗнче ҫитекенни пулман ӑна. Ланӑн тӗнче шайӗнчи пӗрремӗш ҫӗнтерӗвӗ ку. Сӑрт спорчӗпе 5 ҫул туслӑ вӑл. Кун пирки вӑл Михаил Игнатьева каласа пачӗ. Халӗ ҫамрӑк спортсмен ака уйӑхӗнчи Швейцарире иртекен Европа кубокне кайма хатӗрленет. 2018-мӗш ҫулта Кӑнтӑр Корейӑри Олимп вӑййисене хутшӑнса мала тухма ӗмӗтленет вӑл. Михаил Игнатьев Ланӑна тӑрӑшулӑх тӗслӗхӗ пулнишӗн мухтаса малалла та ҫитӗнӳсем тума сунчӗ.